Ntsej muag, cas me nyuam koj nug tus tim tej tsev koj tsis zov, koj tseem tuaj ua si tej tshav pob no thiab, koj tsis paub tias koj yog neeg muaj txiv los? Tus neeg koj na, kuv twb kom koj mus khawb qos cas koj tuaj ua dab tsi tej no, koj tsis mloog lus li. Koj txiv, pog txiv, fab ntau kuv kuv mam mus tsev. Ib tug neeg tsis mloog lus li koj ko, tuaj yuav koj kuv pe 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 na. Nej saib, nws muab nws poj ntoo ntau, saib nws muab nws poj ntoo phooj nrov vuj vuj, mus pab, pab pab tau, koj pem pab. Tsis mus, thaij tso, thaij los YouTube rau ub yus tau view zaum no. Kuv tus YouTube ces kawg nrov li os, coj mus tso kuv tus page Facebook kawg nrov li os zaum no. Ub, thaij kiag thaij kiag ub no, ntaus kiag, ntaus qab heev, yus ntog ntog toj, ub, thaij kiag thaij kiag ub. Ua thaum yawg muab yawg poj niam ntaus nrad, mus pab os. Tsis mus, mus pab li cas? Lawv tej txij nkawm tej teeb meem koj tseem mus pab tsis? Cas tsis pab lawm, koj tsis pom nws twb muab nws ntaus twb yuav tuag nrad nws ntuav ntshav os. Tsis pab li, pab tsis tau siab, koj mus pab ntsis lawv tseem ntaus koj thiab. Mus pab na has, wb twb yog wb nyob qhov no na, koj tseem tsis pab thiab, es cas koj tsis pab lawm? Kuv hais kom koj pab koj kuj pab mos. Hais kuv pab li cas na, koj kuj mus pab mos, yog koj xav koj mob siab mus koj kuj pab. Koj mus pab na has. Tsis mus na. Mus na has. Tsis mus na, kuv tsis pab na, koj yuav pab koj kuj pab koj mos, koj pheej hais kuv tsi. Koj yuav mus tsis mus no? Tsis mus na, koj yuav ua cas rau kuv? Ntaus koj thiab koj tsis mus pab na, ntaus kuj ntaus. Twv kuv yog, ntsej muag koj, koj tseem ntaus kuv thiab yog koj, ntsej muag koj no, koj, ob leeg pem sib ntaus lawm. Ntaus pem thiab, ob leeg pem sib ntaus thiab. Ntaus kiag ntaus kiag. Nkawd sib ntaus pem thiab, cov mas mus cheem li pem cheem li ntawd mas. Qhov niam ob leeg pem ko ntawm no, xyov lub sib ntaus dab tsi pem na, koj kav tsij mus cheem tus ob niam txiv ko ua ntej na. Yuav mus li cas na, koj puas paub tias peb Hmoob no na, yog koj mus pab na, tus txiv neej ntawd na, yog tias nws tsis tsum na, nws muab koj ntaus koj nrog nws sib ntaus na, yog koj ntaus tus txiv neej ntawd es nws tuag lossis koj ntaus tus txiv neej ntawd raug mob na, peb Hmoob na, lawv tseem muab koj rau txim, lawv tseem ua plaub rau koj ho. Txawm tias tej ko cas muaj na, lawv tej nws sib ntaus yus mus pab xwb yus cas ua tau plaub rau. Cas thiaj ua tsis tau ne, koj sim xav mas. Yus mus pab lawv es yog yus cheem zoo es yog nws tsis yuav yus hais, nws ntaus yus, yus ntaus nws na yog es sib ntaus tus txiv neej ntawd yus thiab nws sib ntaus es na nws raug mob ne, lawv cov kwv tij tseem ua plaub rau koj tias tsis yog koj teeb meem koj mus pab lawv dab tsi koj mus muab lawv tus neeg ntaus no, koj tsis ntseeg koj tsis mus pab mas. Kuv hais kom koj mus ces mus mas, txhob txhais nws ntaus ib ntsis tus poj niam na mas ntaus tuag na. Ua li mas kuv mus pab. Phooj ywg, tsum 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 tsum, koj muab poj niam ntaus los yog koj hluas nkauj ntaus na, koj ntaus heev luaj li no. Tej no tsis yog koj teeb meem, tsis txhob los ho hais. Tsis yog teeb meem li cas na phooj ywg, tsis yog txiv neej yawg na ntaus poj niam li ko na. Tsis yog txiv neej yawg no los, pob, kuv los cheem neb zoo xwb koj tseem ntaus kuv thiab puas yog? Koj heev kawg, kuv ntaus koj soj. Koj ntaus kuv. Tuag tsis tuag, txoj me ke luag tej sib ntaus los pab na. Tuag tsis tuag, paub tsis paub os yog. Qhov no qhov twg? No yog hoo mos ntawd tsev kho mob. Ua tus muam, tam sim no ces kuv ib ce ces ntsoog tag, kuv ces zoo ib yam koj kiag tus muam. No ces ntshe tshuav teb ntoo yas ntau ntau tsis laib mus hlais li. Cov teb qos los ntau ntau. Ua cas koj tuaj pw ko thiab phooj ywg? Ua, nag hmo pom ib khub niam txiv los xyov nkauj nraug sib ntaus nrad, kuv Kuv hais kuv phooj ywg mus pab, phooj ywg hais kuv mus pab, wb cav sib cav sib sib haum, wb sib ntaus, kuv sab tshaj plaws thiab. Zaum no ces peb tau tuaj pw hmo ua ke phooj ywg. Kuv noj peb caug nram Vias Cas ntawd tshuav ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, kuv twb tseem mus tham no ntuj, sau sau ntawv online rau tab sis mas mag ntaus no ces ntshe mus tsis tau li os.